Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Buenos días, jilanaka, kullakanaka, ukhamaraki taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, mä kutimpiw arumt'anipxsma aka sábado willjta qhantatina, jumanakan jilatama, hermano Lino. Siempre yusan arunakapa parlt'añataki taqi khitinakatix ist'apxta jumanakaru. Diosaru yuspagartan, por cuando Diosax jakañ churaskistu, aka hora qhana todavía. Entonces, muntanwa aka glorioso evangelio yatiyaskañaki, parlaskañaki, taqi khitinakatix aymar laxra parlt'astanxa jupanakaru. Aka programasti wakist'atawa aymar laxra parlt'asiri jilanakataki, kullakanakataki. Gloria al Señor. Ukhamaxa, muntanwa mä juk'a momento oración lurt'awaña, ukhamat aka programa nayraqata sarantayañataki. Ukhamaxa Diosatay mayt'asiwayañäni. Alaxpachankiri Señor Jesucristo, jumaruwa aka alwatana yuspagaransma. Todavía jumax jakañ vida mayt'askista. Jawkhamipanwa, Señor, mä kutimpisa aka Radio Tercer Éxodo ukan jikxatastan, jumana glorioso evangelioma qhanañchañataki, parlañataki, jumana bendito arunakama. Señor, yanapt'itay aka alwatanxa, jumakiya aka maquinanaks usam, aka microfononaks usam, lakaxs usam, amuyuxs usam, Señor, gloriamataki. Padre Santo, ukhamarak amt'asim, khitinakatix ni aka alwatanx p'arxtapxi, khitinakatix ni sartasipxi, khitinakatix suyapxi aka programa, taqi jupanakaru bendisma, Señor Jesucristo. De repente, kawkha chiqansa utjarakchi usuta, janchin ust'ata wawanakamax. Kunjamatix Dios, aka ñanqha peste usunakaxa, aka pandemia, aka coronavirus, uka usunakas aka uraqpachan jikxatasi, taqi usunakaxa supaykamakiw, demonikamakiw, Señor Jesucristo santo sutimaru uka usunakax reprendetäpan aka alwatan. Taqi khitinakatix wawanakamax ust'atäspa janchina, jupanakax, Señor, aka alwatanxa jak'acht'aspanay jumaru. Nayax taqi uka usutanakatakiw mayt'araksma. Qullt'am, Señor Jesucristo, juman chhuxrim tuqiw qullatäxaptxa, Padre Santo. Jay ukhamaw jumaxa profeta Isaiasan lakaptuqxa, jumax qhanañchanxta, profetisanxta, khaya Isaías 53, uka qillqatana. Ukhamasti, uka arumarjama, Dios Tata, jumax qullxatt'am taqi usutanakaru, tal vez jilanaka, tal vez kullakanaka, tal vez wayna, tal vez tawaqu, tal vez wawanaka, jumax, Señor, aka alwatana, jupanakat amt'asim, Señor Jesucristo. Gracias, Señor, nayarus yanapt'arakita, aka qullananunakam arsuwaña. Ukham sasaw aka alwatanx mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, Señor. Amén. Amén. Bien, ukhamaw Dios Awkisatx mayt'asiwaraktana, jichhasti munaraktanpi arumt'añaraki, khitinakatix ist'apchistu, khaya Tacna, Perú, Tacna, Perú uka lugarana, ist'chistuwa familia Bernabé. Jisa, taqpach uka familiaruwa arumt'awaytanxa. Ukapachparakiwa khaya Tacna lugarana, familia Carazas, familia Carazas, jupanakawa ist'arakchistu, khaya Tacna, Perú uka lugarana. Diosax jupanakaruxa bendispan. Jay ukhamawa, aka radiotpacha, jupanakaruxa arumt'awaytanxa. Waliki ukhamaxa, taqpacha, familia Bernabé, familia Carazas, jumanakaxa ist'asipkakim, aka Diosan arunakapa, khaya Tacna, Perú uka lugarana. Ukhamarakiwa juk'ampi lugaranakan siempre ist'ichistu, tanto Pomata uka lugarana, ukhamaraki Puno lugaransa, Juliaca lugaransa ist'apchistu, Jasana Grande, ukawjanx ist'arakistuwa, jilata Froilán. Jilata Froilán, kamisakiskta, waliki ukhamaxa arumt'ansmawa, aka alwatanxa, aka Radio Tercer Éxodo uka tuqi. Walik ukhamax ist'tax aka programa, ukhama awist'arakimay, aymar parlt'asiri jilanakaru, aunque uka lugaranxa qhichwa parlirinaka utjaraki, ¿no? Juk'akiw aymarax, pero utjarakiw jalanta, jalanta aymar parlt'irinakax, ukhamaxa arumt'ansna jumaru, jilata Froilán, Jasana Grande ukawjaru. Ukhamarakiw jilata Simón, jumax ist'araktawa, Huancaní uka lugarana, Huancaní. Kunjamakisktas hermana Simón, jumax seguramente sarantasktaw Diosar servisa. Diosay bendispan, ukhamaxa, inach Diosax munani, julio phaxsina, Diosax munaspa, ukapachaxa visit'arakirismawa, Huancaní uka lugararu. Ojalay Diosax ukham munarakispa, ukhamax jilata Simón, jumaru arumt'aniraksma, esposamaru, kullaka Rosa, ukhamaraki imilla wawanakamaru arumt'araktanwa. Dios bendispan ukhamaxa. Ukhamasti munat jilanaka, kullakanaka, ist'arakchistuwa Brasil markana. Brasil markana ist'apxchistuxa, walja aymar parlt'asiri boliviano jilanak kullakanaka utjarakixa. Jupanakarus arumt'araktanwa. Argentina lugaran ukhamarak ist'ichistu, Diosax bendispan jupanakaru saraktanwa. Walja aymar parlt'asiri jilanak kullakanakawa Brasil markan utjaraki, jupanakaru arumt'araktanxa, aka Radio Tercer Éxodo ukkhatpacha. Ukhamasti, Dios Awkiy ukhamax bendispan, jank'akiraki Diosan arunakaparu sararakiñäni. Ukhamaxa, kunjamatixa pasiri niya pusi programanakanxa parlt'astanpi, pasirixa, kuna tuqits parlt'astanxa, parlt'asiwaytanwa aka laxrana juchap tuqit, janicha, pecado de lengua ukat parlt'astanxa. Ojalay jumaxa uka arunaka entiendisma, katuqasinxa, uskt'arakisma obraru. Bueno, jichhax aka alwatatxa yaqha temampiw qalltawañäni, yaqha tema qalltawañäni, ukasti, la iglesia es la novia de Cristo. Jawkat parlt'asiñänix. Aymar arunx sañ muniwa, taqi khitinakatix Diosar iyawstan, creyentenak, chacha, warmi, wayna, tawaqu, ukaw iglesiax, ¿no? Uka iglesiaxa Jesucristona noviapaw. Uka iglesiaxa Jesucristona esposapaw, Diosan arunakaparjama. Jawka tuqitwa parlt'asiñäni aka alwatatxa. Ukhamarakiwa qharüru domingo willjtansa repitt'asiskani akapachpa arunaka. Bueno, qawqha programanakanay permitchistan Diosax aka temata todavía qhanañcht'aña, parlt'aña. Porque yaqhipanakaxa janiw creektanti, yaqhipanakax sakiraktanwa, kunjamaraki novia de Cristost utjaspasti. Yaqhipanakax sakiraktan, kunjamaraki esposa del Señor Jesucristo ukast utjaspasti, jay ukhamsa. Es que janipï jiwasax aka qillqatanaka entiendktantix ukakama. Pero ukampinsa, jiwasaxa, jila kullaka, amuyaraktanwa. Kunapachatix Dios tuqit jan qhanañchäwix utjkixa, janiw facila aka qullan arunakax entiendiñjamäkarakiti. Jisa. Wali jaya tiemponakawa yaqhip creyentenakax Diosarux sirwtan. Mayninakax 20 maranaka, 30 maranaka. Nayaxa walja jilanakampiw ukham jikt'asisinx parlt'arakta. Jupanakax siwa, janipuniw nayax ist'irikti noviatxa. Janipuniw ist'irikti esposa del Cordero ukatsa. Jisa, ukanakax imantatanpï. Pero Diosax aka tiemponxa khitanitaynawa mä profeta, ya, uka profeta tuqiwa taqi imantata aka qillqatanx utjkän ukanakx qhanañchxistu. Uka urunakanwa jakastanxa, jila, kullaka. Ukhamaraki iglesia irpiri jilata, pastor, diáconos, ¿no? Jakastanwa aka qullana arunakana qhanstatapäxi uka tiemponakan jakastanxa, ukaw jach'a kusisiñaxa. Entonces, Diosaxa uka profetata tuqixa aka Santa Bibliaru irpantistux. Uka profetaxa janiw parlkistuti aka Bibliat yaqha, jan ukax aka Bibliaru irpantistu, Luki jan amuykayätan, luki jan uñjkayätan, liyt'kasas jan intintkayätan, ukanakwa jichhürux qhanaru apsuni Diosax. Ya. Y mä profetasti simplemente mä instrumentokiw. Ya. Mä pastoras mä instrumentokiw. Mä apóstolos mä instrumentokiw. Mä yatichiri maestros mä instrumentokiw. Ukhamaraki mä evangelistas mä instrumentokirakiw. Pero Diosax uka chachanak usi, uka ministerionak usi, uka tuqiw Diosax arunakapxa qhanañchani. Gloria al Señor. Entonces ukhamaxa aka alwatatxa parlt'asiñäniw, castellanonx sañ muniwa: la iglesia es la novia de Cristo. Aymar arunxa saraksnawa: taqi khitinakatix Jesucriston wilapampi qhispiyatätanxa, uka creyentenakaxa iglesia satarakiwa. Janiw iglesiax pusi pirqäkiti. Iglesiaxa chachatha, warmitha, waynatha, tawaqutwa formt'asi. Ya, Diosan iglesiapax. Uka iglesiaw sataxa Jesucriston noviapa, Jesucriston esposapa. Kunja ukax nusparkañas. Ve? Pero ichax ukatpï aka alwatatxa parlt'asiwayañänix. Chiqapunit ukax iglesiax Jesucriston noviapa, Jesucriston esposapa. Entonces qillqatanakaru sarawayañäni. Nayraqatpachxa liyt'asiwayañäniwa Génesis, primer libro de la Biblia, nayrïri Diosana arunakapa Génesis uka librona. Ya, akham sasaw si, a ver, capítulo 2, capítulo 2, Génesis. Castellanon liyt'aniwayaxa, versículos 18. Ukaw jitanxa akham sasaw si castellanonxa. Y dijo Jehová Dios: "No es bueno que el hombre esté solo. Le haré ayuda idónea para él". Gloria al Señor. Mayamp liyt'ani. Y dijo Jehová Dios: "No es bueno que el hombre esté solo. Le haré ayuda idónea para él". Gloria al Señor. Aymar arunxa sañ munarakispawa aka qillqatanakax. Alaxpach Dios Awkixa sawayataynawa. Janiw wakiskiti chachax sapakïñapa. Uka chachatak nayaxa wakicht'arapï mä compañera, mä juparu yanapt'iri, ukasti jupana noviapa, esposapa wakt'ayarapï, siw Diosax. ¿Ve? Kunja, kunja munasiris alaxpach Awkix. Dios ukhamax bendispan, liyt'astanwa Génesis 2, verso 18. Kunats ukham Diosaxspach. Hermano y hermana, jiwasanakax yattan taqini. Creyentenakax. Bueno, sitix maynix todavía jan creyente aka alwatan ist'isixa, juparux saraktanwa. Creyente sañ munixa, Diosaru aceptxaña. Diosan sacrificiopa aceptaña. Diosan wilapampi jariqasxaña. Bautizasxaña en el nombre de Jesucristo. Ukawa Diosar iyawsirix, creyente sat, ¿no? Diosar arkiri. Entonces, jumaxa, tal vez, jani Jesucristor katuqkarakstati chuymamaru, qhispiyirimatxa, wakisispaw jumaxa, janir tardïkipana, Jesucristoru katuqxañama. Wilapampi t'axsaqasxañama, jariqasxañama, taqi juchanakama. Gloria a Dios. Entonces, Diosan wawanakapax creyente khitinakatix ñiya Diosar aceptxtanxa, jupanakax yattanwa. Qallta qalltan Diosax lurt'ataynawa. Kuns lurt'anxa, kunapachatix inti warwaranaka, phaxsi animalanaka, yasta qullunaksa, umanaksa, ukhamaraki uka musq'a achuri quqanaksa lurt'känxa, ukat suxtur urunsti Diosax lurt'änwa chacha. Jaqi sañän ukham, ¿no? Chacha. Uka chachan sutipax satänwa Adán. ¿Ve? Adán, jay ukhamänpi. Jichhaxa aka chachawa huerto Edén uraqaru Diosax uskt'änxa Adán. Ve. Y aka Adanasti mä jisk'a Diosjamänwa uraqanxa. Jisa. Jupaxa munañanïnwa, autoridadanïnwa. Diosaw uka autoridad churani. Ukat jupaxa taqi animalanakaru sutinaka uskuwayäna. Wallpa sas wallparus, ve. Oveja sas ovejarus. Waka sas wakarus, jay ukham, ve. León sas jay ukham uka leonarus. Adanaw uka sutinakx uskuwayän, ukham si Bibliax. Ya. Adanaw ucharpayän uka sutinakxa. Ukatsti Adanax qamasiwayänwa uka huerto de Edén ukana, janiw yatktant, Biblian janiw qillqatäkit qawqha maranakas Adanax qamaspachäna. Sapaki, animalanakamp, paraison, panqaranak taypin, ukhamaraki musq'a achuri frutanaka, uka quqanak taypin, jupax wali sum qamasiwayäna. Alaxpach Diosasti awkham Adanampix parlasina, Adanasti wawjama alaxpach awkimpix parlasirakïn cualquier rato. Jay ukawa mä mayacht'asiwi utjäna Diosampi wawapampi. Maysatxa Adanampi Diosampi, Diosampi Adanampi, ukham. Ukhamaw qamasïn, janiw yatktant qawqha maranak. Y mä uru Diosax uñxatäna, Adán ukaxa sapakïtapa. De repente llakt'atächïna, yo no sé. De repente jan khitimpis parlt'asirjamäkchïnti, tal vez. Jay ukathaw Diosaxa, según Génesis 2, verso 18, ukarjamaxa, Diosax si: Janiw wakiskikti, chachaxa sapakïñapa. Wakisiw jupatakixa mä compañera, mä esposa, mä novia, jupar yanapt'iri wakisiwa lurt'aña, wakisiw jupanx utjañapa, compañerapa, yanapt'iripa, chuymacht'iripa, ukasti noviapa, ukasti esposapa. Gloria al Señor. Ve? Jay ukhamapi alaxpach awkix uñxatanix, Adanarux qallta qalltanx, porque warmixa todavía janira utjkänti. Janira warmix utjkänti. Solamente chachakiw utjänxa, Adán, jay ukham, ve. Pero jupaxa sapaki, huertona qamasina, kunayman kasta uywanak taypina, animalanak taypina, suma pharaxkir panqaranak taypina, suma musq'a achuri quqanak taypina, uka jawiranakas jalaski, uka suma huerton qamasiwayäna. Pero ukampis chachaxa seguramente sapakïnwa, tal vez llakt'ataraki. Ukwa Diosax uñjäna, ukatwa Diosax säna, janiw wakiskit chachax sapakïñapa. Gloria a Dios. Jay ukathaw jichhaxa, según Génesis 2, verso 20, ukarjamax akham saraki. Bueno, thuqtañan mä juk'itampi, perdón. Verso 21, Génesis 2:21, ukan akham siwa: Y Jehová Dios hizo caer sueño sobre Adán, y se quedó dormido. Entonces tomó una de sus costillas y cerró la carne en su lugar. Y de la costilla que Jehová Dios tomó del hombre, hizo una mujer y trájola al hombre. Y dijo Adán: Esto es ahora hueso de mis huesos y carne de mi carne. Esta será llamada varona, porque del varón fue tomado. Gloria a Dios. Kunja kusiñas uka arunakax. Kunapachatix Adanax sapakïtayna. Ya. Pero Diosaxa sapak uñjasaw sänxa, janiw wakiskit chachax sapakïñapa. Jay ukathaw Diosaxa Adanaru mä operación lurana. Adán chacharux mä anestesia ukampis uskkaspa, jay ukham uchantana, ukat Adanaxa ikt'awayxäna. Ya. Jay ukathaw Diosaxa uka qullan cuchillopampi Adanana costadop kharjäna, Ukatsti mä jaraphi apsurakitayna, mä jaraphi. ¿Ve? Porque castellanox siwa, tomó una de sus costillas. ¿Ve? Mä jaraphi apsunxa. Jaraphix ch'akhawa, nicha. Uka mä ch'akha jaraphi apsunxa, chachana ch'illapat, costadopat. Uka jaraphitwa Diosaxa munañap tuqi, ch'amap tuqi, lurt'awayatayanxa warmi. Uka jaraphiwa tukuwayxanxa warmiru. O sea, warmixa chachana jaraphipawa. Gloria a Dios. Yo no sé, aka alwatan qawqha kullakanakay ist'askchi. Qawqha casada warminakay ist'arakchi. Yatiñama jumax kullaka, taqi warminakaxa chachana jaraphipawa. Taqi warminakaxa chachana costadopata, ch'illapata mistiriwa. Ukham si Bibliaxa. ¿Ve? Jay ukathaw mayawjanxa, Diosan arupax sixa. Warmixa lurt'atawa chacha utjatapata. Ya, wal wal ist'am. Warmix lurt'atawa chacha utjatapata. Janiwa chachati lurt'ataki warmi utjatapata. Janiwa. Jan ukaxa warmiwa lurt'ataxa chacha utjatapata. Gloria al Señor. Castellanonx siwa uka textox. La mujer fue hecho por causa del hombre. ¿Ve? Janiw iskiti, el hombre fue hecho por causa de la mujer. Janiw ukham iskiti. Jan ukax siwa, la mujer fue hecho por causa del hombre. Ukham siwa castellanonxa. Entonces, aymaranx sañ munixa, warmixa lurt'atawa, Diosaw lurt'i, chachana jaraphipata, chacha sapakïtapata, chacha utjatapata. Gloria al Señor. Wali askixaya, ojalá jumax entiendisma aka arunak. Dios bendispan. Ukhamaxa, munaraktanpi Diosar yupayst'aña, mä q'uchu, a ver, jilatas técnico, a ver, jumanakaxa uskt'awayapxamay, mä q'uchu, mä q'uchu, Diosar yupayst'añäni, ukatwa juk'ampi continuaskañäni. La iglesia es la novia de Cristo. Iglesiaxa, khitinakatix qhispiyatax Diosan wilapampi, uka iglesiaxa Jesucristona esposapaw, noviapaw. Jesucristona compañerapawa. Gloria a Dios. Ukat ukatwa entiendiñäni, qallqatasktanwa aka alwatanxa uka temata. A ver, mä q'uchu, mä alabanza. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Kunja kusisiñas uka q'uchux, uka yupaychäwix. Jesusan thakipan sarañän ukkhaxa kusisiñaniw. Jisa. Ukhamarakiw uka q'uchunx sistu, wakisiw Diosan arupa parlañax taqi aka uraqpacharu. Ay ukatapï, aka aymar laxratsa, aka Radio Tercer Éxodo uka tuqix parlaskta, yatiyaskta, taqi taqi jaqinakaru, creyentenakaru, jan creyentenakaru, taqi aymar laxra parlt'asiri jila masinakasaru, kullaka masinakasaru, wayna tawaqunakaru. Diosaxa yuspagaratäphan ukhamaxa. Uka q'uchuxa chiqpachasa sinti kusiskayawa, mä jach'a yatiyäwirakiw uka q'uchux. Diosax ukhamax bendispan uka yupaychäwi q'uchur. Ukhamasti sarantaskakiñäni Diosan arupampi. Ukhamax parlt'asisktanwa, la iglesia es la novia de Cristo. Diosan iglesiapax khitinakatix wilamp, Diosan wilapamp qhispiyatäki, chacha, warmi, wayna, tawaqu, ukanakaw Diosan iglesiapax, uka iglesiawa Jesucristona noviapa, Jesucristona esposapa. Kunja kusisiñasa. Munat jila, munat kullaka, jumatixa creyentesta, jumatixa Diosan wilapampi jariqatasta, entonces jumaxa Jesucristona noviapätawa, Jesucristona esposapätawa. Yatiyätati, ukhamawa Diosan arupan qillqata. Uka tematwa qalltasktan aka alwatanxa parlt'asiña. Ukhamaxa, Diosaxa munasiñap tuqi, khuyapayasiñap tuqi, ch'amap tuqi, munañap tuqi, chachana jarapipata warmi lurt'awayi. Uka warmiwa Santa Biblianx aka Génesis libronx suticht'atäna Eva. Ya. Y uka warmimpiw Diosax Adanaruxa casarthapi. Munata jila, munata kullaka, wayna tawaqu. Ukhatwa uñsti casarasiñaxa. Ukhatwa uñsti chacha warmi paniniña, casarasiña. Ve. Adanamp Evampiwa nayraqatxa casaratäpxi, jupanakaw casarasipxi, huerto de Edenana. Paspa Jesucristonwa chiqpachapini mä ministro, mä pastor, ya. Uka matrimonio bendist'iri. Paspa Diosanwa notarijamsa uka matrimonioru, kunäkitix leyix ukarjama irpxatañataki. Nusparañaxaya? Jisa, ukhamaw qalltanxa matrimoniox qalltaway. Mä chacha, mä warmi. Chax wal wal ist'apxa. Adanaxa uñtasïnwa, representanwa Señor Jesucristor. Eva warmisti uñtasirakïnwa, representarakïnwa Diosana iglesiaparu. Ukawjit wali ist'ata, wali entiendita, munat jila, munat kullaka. Adán jupax chachakankañanxa, como casarasiri waynjamaxa, kunjamati castellanun jistanxa novio, ve, novio, ukax casarasiri wayna, ya. Adanaxa ukhamätap kawsaxa, jupax uñtasiskänwa, representaskänwa Señor Jesucristor. Y Eva warmisti representarakïnwa como casarasir tawaqjamaxa, casarasiri tawaqjamax jupax uñtasïnwa Jesucriston iglesiaparu. Ve? Ukax Diosan arunakapax jay ukathawa palt'asisktanxa. La iglesia es la novia de Cristo. Ve? Jisa. Iglesiax janiw pusi pirqäkiti. Iglesiax janiw uka pusi pirqa wali jach'a turinakan uskut janiw ukax iglesiäkiti. Iglesiaxa creyentenakat formt'asi. Diosan wilapampi jariqatäkixa uka creyentenakat. Chachäphasa, warmiphasa, waynäphasa, tawaqüphasa, wawäphasa, taqi uka creyente khitinakatix Jesucriston wilapampi jariqatäpxi. Janiras aka mundox lurt'atäkan ukhatpacha, jupanakaxa chimpt'anitäki, ajllt'anitäki. Ukanakawa Jesucriston iglesiapax. Uka iglesiawa maysatxa Jesucristona noviapa, ukhamaraki esposapa. Gloria a Dios. Entonces ukhamaxa entiendeskakiñäni juk'ampi. Primer Adán y primera Eva, jupanakaxa janchïpxänwa, natural, janchïnwa. Adanaxa laq'at lurt'ata, y warmisti chachana jarapipata sayt'ayata. Paninpachaw laq'änxa, ya. Pero sin embargo, Adán chachax representänwa Jesucristoru. Eva warmisti representänwa Diosan iglesiaparu. Gloria al Señor. Diosax bendispan. Ahora, uñxatt'arakiñäniwa Machaq Testamento. Primera de Corintios, capítulo 15. Ukkhitawa thaqt'asiñäni Santa Biblian, ukan Diosan arupax qillqt'ata. A ver, Corintios. Ukawjitwa thaqt'asiwayañänixa. Ukanwa Diosan arupaxa qillqt'ata jikxatasiraki. Primera de Corintios, capítulo 15, ukhankiw. Kamsis ukawjanxa, Diosan arunakapax. Akham sasaw qillqt'ata, nayawa liyt'anixa. Capítulo 15, verso 45. Castellanun siw akham. Así también está escrito: Fue hecho el primer hombre, Adán, en ánima viviente, y el postrer Adán en espíritu vivificante. Gloria al Señor. Verso 47, saskakiwa. El primer hombre es de la tierra, terreno, y el segundo hombre, que es el Señor, es del cielo. Gloria a Dios. Sinti musq'aw Diosan arunakapax. Akanxa Diosan arunakapax jischistuwa. Primera Corintios 15, 45, 47. Ve, uka qillqatanakanxa liyt'antanxa kalwatanxa. Jumax anutt'asimsa, Biblianistax chimpt'asimsa. Nayrïr chachaxa, Adán, nayrïri chacha, Adán ukaxa, chiqpachasa aka uraqin mä animaljamäkaw, animaläkaspas jay ukhamarakïnwa. Animalanakaxa janiw almanïkiti, pero aka Adanasti almaniw, alma viviente. ¿Ve? Jisa. Además Adanaxa laq'at lurt'atawa, ñiq'it lurt'atawa. Jisa. ¿Ve? Ukax janchiwa. Aka laq'at, aka uraqit Diosax lurt'awayi. ¿Ya? Jichhaxa payïr Adana utjix, payïr chacha. Uka payïr chachaxa akanx siwa, el postrer Adán en espíritu vivificante. Entonces payïr Adanaki, payïr chachak ukaxa jakkiri ajayuwa. Jakkiri, jakatatayiri ajayu. ¿Ve? Espíritu vivificante. Kunja ukax kusiskayas. Ahora 47 ukanx siwa, nayrïr chachaxa laq'awa, aka uraqinkiriwa, pero payïri chacha ukasti alaxpachathawa. Mä arunxa akham sisnawa. Nayrïr Adanaxa aka uraqithaw, laq'at lurt'ataw. Jichhax payïri Adanak ukaxa Diosawa, jakatatayir ajayuwa. Payïri Adanak ukaxa alaxpachathawa. Gloria al Señor. Jichhax jay ukkharu, ukkharu jichhaxa entiendeñäni, lup'iñäni. Nayrïr Adán ukaxa laq'at lurt'ataw. Jichhax uka nayrïr Adanaxa mä noviani, compañerani, esposani. Khitinsa esposapaxa? Biblianx liyt'atanwa, Adán ukan esposapaxa Eva satan. Eva. Uka Evasti kawkhats mistsunx Adanana ch'illapat, costadopat, mä jaraphit lurt'atanwa. Ukanwa Adanana noviapa, esposapa, compañerapa, Adanaru chuymacht'iri, Adanaru compañt'iri. Ve, Diosax yuspagaratäpan. Ninkharax sapxsmaw, Adanax representanwa Diosaru y Evasti Diosan iglesiaparu. Gloria al Señor. Ukawa matrimoniox. Jisa. Bien, jichhaxa utjiwa payïri Adán. Payïri Adán. Castellano satawa segundo Adán. Aka payïri Adán ukaxa janiwa laq'at lurt'atäxiti. Aka payïri Adanaxa pachpa Diosawa, pachpa qullan ajayuwa, jakatatayir qullan ajayu. Además, Bibliax siwa alaxpachathawa. Ve, alaxpachathaw aka payïri Adanax. Aka payïri Adanapï Jesucristox. Ahora, como payïri Adanjamaxa, Diosaxa janipï sapakïkaspatixa. Porque payïr Adanax chacharakipï. Uka chachapï Jesucristox. Jesucristopï verdadero chachax. Jesucristopï verdadero casarasir waynampi sasix. ¿Ve? Y pachpa Diosaxay qalltanx sarakchix Génesis libronx, janiw wakiskit chachax sapakiñapa. Entonces, Jesucristo janiw sapakïkaspati. Jupanx utjañapawa esposapa, noviapa, compañerapa. ¿Ve? Jay ukapï munat jila, munat kullaka, iglesiax. Niyaw sapxsnax iglesiax phurnt'asiwa chachata, warmita, waynata, tawaquta, wawata, etcétera. Khitinakatix Jesucriston wilapampi jariqatäpki, Diosar aceptxapxi, Jesucristoru qhispiyiripat chuymapar katuqi, uka creyentenakaw sataxa iglesia. Ya, jichhax uka iglesia, uka creyentenakawa Jesucristona noviapax, casarasir tawaqur uñtat, Jesucristona noviap, esposap. Gloria a Dios. Kunja ukax nusparkañas. Ya. Biblian qillqataw Diosan arunakapa. Jay ukatpa mä parábola Diosaxa uñtasipit. Arsuwayarakïn uraqinkän ukkhax. Ukax Mateo librona qillqt'atawa, capítulo 25. Ukax taqin yatit, taqin parlataw. Ukampisa uk liyt'kasasa, uk parlkasasa, waljaninakaw sapxi. Noviast utjaspatisti, esposast utjaspatisti, Diosan esposapasti. Ay ukham. Hermano, hermana, jumax seguroñamaw. Creyentestaxa jumaxa Jesucriston noviapa, esposapätaw. Jisa, jumax jilata, jumax kullaka, jumax wayna, tawaqu, Diosan wilapamp jariqatästaxa, entonces jumätawa Señor Jesucriston noviapa, Señor Jesucriston esposapa. Janit kusiskt ukatxa? O, janiw meresktanti, pero Diosaw jiwasat enamorasitayna. Diosaw jiwasaru munasistustu. Jiwasax juchararätanwa, chachas warmisa, waynas tawaqusa, pero Diosaxa uka laykuw jutatayna aka uraqiru, wilap wartasiri Calvario cruzana, uka wilapampi taqi juchanakasa jariqxiri, t'axsaqxiri, qullana, virgen tukt'ayxiri. Janit kusiskt ukat? Diosax alabatäpa. A ver, Mateo 25, liyt'asiwayañäni. Ukax castellanonxa parábola sataw ukat, ukax uñtasiwi tuqit Diosax parlix, akham siwa. Mateo 25, verso 1. Entonces el reino de los cielos será semejante a 10 vírgenes que tomando sus lámparas salieron a recibir al esposo. Y las cinco de ellas eran prudentes, y las cinco fatuas. Las que eran fatuas, tomando sus lámparas, no tomaron consigo aceite. Mas las prudentes tomaron aceite en sus vasos, juntamente con sus lámparas. Y tardándose el esposo, mire, hermanos, ¿ve? Akan parlaskiw chachat, casarasir waynat, esposot. Y tardándose el esposo, cabecearon todas y se durmieron. Y a la medianoche fue oída un clamor: "He aquí el esposo viene, salid a recibirle". Entonces todas aquellas vírgenes se levantaron y aderezaron sus lámparas. Y las fatuas dijeron a las prudentes: "Dadnos de vuestro aceite, porque nuestras lámparas se apagan". Mas las prudentes respondieron diciendo: "Porque no nos falte a nosotras y a vosotras, id antes a los que venden y comprad para vosotros". Y mientras que ellas iban a comprar, vino el esposo, y las que estaban apercibidas entraron con él a las bodas, y se cerró la puerta. Después vinieron también las otras vírgenes diciendo: "Señor, Señor, ábrenos". Mas respondiendo él, dijo: "De cierto os digo que no os conozco. Velad, pues, porque no sabéis el día ni la hora en que el Hijo del Hombre ha de venir". Gloria al Señor. Oh, kunja kusiskayas uka arunakax. Ujal entiendis. Ujal jumax kaptas. Munat jila, munat kullaka. Akaxaya, Diosax parlaskiw akanxa casarasir tawaqunakata. 10 casarasir tawaqunakat parlix. Uka 10 casarasir tawaqunakaxa payaru jaljtix. Jichhanixa ch'ikhi casarasir tawaqunak, wali wakist'at. Uka micha chuwanakaparusa sañän ukham, uka lámpara, ¿no? Micha chuwanak ukarusa suma aceitent phuqhantt'ata. Qhantañapataki ninax, pavelunaka suma uskt'ata. Mayninakaxa uka pachparaki, pero sin embargo, aceite jan utjxänti. ¿Ve? Kunampirak qhantxanisti? Claro, lamparapax utjänwa, pabelonakas wali sum uskt'ata, jupanakax virgenäpxarakïnwa, jupanakaxa yatipxän Bibliata, jupanakaxa creyentëpxänwa, jupanakax Diosan wilapamp jariqatarakiwa, iglesiar asistipxiwa, pero sin embargo pisi chuymt'ataynawa, aceitew jan utjkänti. Ukham siwa aka qillqatanxa. Entonces alaxpach Diosan reinopax uñtasiw siwa, casarasiri tawaqunakampi, jay ukaru uñtasi siw, ¿no? Ukaw aka uñtasïwix. Ukatxa siwa, mientras esposoxa janiw rathutkänti, jan ukast mawk'a esposoxa janiw jank'as purinkänti, ukham suyapxäna, suyapxäna aka casarasir tawaqunakaxa, porque jupanakax suyasipkän esposor, novioru. Casarasiñataki, gloria a Dios. Kunsa akamp entientan, munat jila, munat kullaka? Jiwasax creyentenakaxa aka casarasir tawaqunakar uñtatätänwa. Jumax jila, kullaka, wayna creyente, tawaqu creyente, jumax también casarasir tawaqur uñtataw suyasktan, janich chuyktan Cristorux. Jan uka khitirich juma suyaskta? Yo creo que creyentenakax suyasktanwa Señor Jesucristoru. Señor Jesucristowa casarasir waynamp sasix, esposompi sasix. Y jiwas iglesiasti Jesucristona noviapa, Jesucristona esposapa. Gloria al Señor. Diosawa munasistustu jiwasaru. Diosawa thaqasistustu, janiras aka mundox qalltkix ukkhatpacha. Jupana noviapäñasataki, jupana esposapäñasataki. Kunja kusisiñasa. Claro, jum nayaxa janiw askïktanti. Janiw askïktanti, juchararätanwa. Y Señor Jesucristosti como casarasir waynjamaxa, como esposjamaxa, Señor Jesucristoxa qullanans qullanapaw. Kims kuti qullana santo. Jiwasanakasti, jiwasanakax k'ari parliri, engaño, o janq'u nayrampis uñkatiri, o kunayman yaqha jan uñt'at diosanakar sirviri, ya, kunayman jan walinak q'al juchani tukkhat. Ukhamarupi Diosax munasistux. Ve, ukat Diosax nayrir jutawipanx sixa, nayaxa janiw aski jaqanak thaqir jutkti. Khitinakatix santupxi, q'umapxi, janiw ukanakar nax thaqir jutkti. Nayaxa juchararanakar thaqiriw jutta. Juchararanakar qhispiriw jutta. Jucharanakaru velaxampi t'axsuqasiñapatak uka thaqiriw jutxa, siw Diosax. Ukxarux mä arunx Diosax sarakiwa. K'umara jaqix, k'umara warmix, janiw necesitkiti qullirxa. Ya. Janiw necesitkit qullirxa, janiw necesitkit médico. K'umarakchixay. Sano k'umarakchixay, kunatakirak médico ukas saranist, kunatakirak médico necesitanist, qullirist. Diosax ukham sipï, k'umar chachaxa, k'umar warmixa, janiw necesitkiti médico, qulliri. Usutanakaw necesitix qullirxa. Usuta chacha, usuta warmiw necesiti médico, qulliri. Ve. Entonces, jiwasanakaxa, jucha luriri chacha, jucha luriri warmi, juchan yuriri warmi, juchan yuriri chachaxa, usuntata chachas warmisa, jay ukar uñtatatätanwa almasanxa, usuntata. Entonces, Jesucristopï verdadero qullirins, qulliripax. Jupätaynpï medicon medicopas. Jesucristo janiw solamente qullqiti janchi, jupax qulliwa alma. Alma Diosax qullix. Entonces, munat jila, munat kullaka, aka arunakampix qhanak entienda. La iglesia es la novia de Cristo. La iglesia es la esposa del Cordero. ¿Ve? Entonces iglesiaxa khitinakatix Diosaru iyawsi, Diosan wilapampi jariqata, uka creyentenakaxa Diosan iglesiapa, ukanakapï, ukapï Jesucristona esposapax, ukapï Jesucriston noviapax. Diosax mä urux jutaniw reen reypa. Esposapasti reinaña sarakipï. O wali jach'aspa parlañax, pero qalltasktanwa aka alwatanxa. Diosaw ukhamaxa yanapt'istani, janiw jumax armasïtati, suyaskakitaw aka programa. Ukhamax a ver, mä q'uchumpi, mä alabanza, mä alabanzampi, janira tukt'aykasina aka alwatanxa, porque q'uchunakam taypinwa Diosaxa jakasi. Q'uchunakaxa kusisiñawa. Ukhamaxa ist'askakiñäni mä yupaychäwi. Tatitan jutañapaxa, sinti jaqantapuniwa, suyañäni juparu. Kunja kusisiñänisa, Jesusar katuqañaxa, utjanukapachaxa. Tatitan utjanukaxa, urapis katuqiniwa, inti sach'a maqtaniwa, phaxsi sach'a maqtaniwa, Cristokiwa qhanani. Akatkamataw jutani, qhispiyiri Jesusaxa. Aleluya, Diosaru. Kunja kusisiñänisa, Jesusaru uñkatañaxa, jamp'uqinay taypina. Tatita utjanukaxa, urapis katuqiniwa, inti sach'a maqtaniwa, phaxsi sach'a maqtaniwa, Cristokiwa qhanani. Qhispiyat jaqinakasti, Cristota qhanañchañäni, taqi aka pachana. Suma q'uma chuymasampi, Jesusar suyapxañäni, qhispiyat jaqinaka. Tatitan utjanukaxa, urapis katuqiniwa, inti sach'a maqtaniwa, phaxsi sach'a maqtaniwa, Cristokiwa qhanani. Jesusan qhanapakiwa, chuymanakasan qhanani, kunja sumakikani. Kachhañas tukusiniwa, wiñayaw kusisiñäni, Tatitun jak'apana. Tatita utjanukaxa, urapis katuqiniwa, inti sach'a maqtaniwa, phaxsi sach'a maqtaniwa, Cristokiwa qhanani. Tatita utjanukaxa, urapis katuqiniwa, inti sach'a maqtaniwa, phaxsi sach'a maqtaniwa, Cristokiwa qhanani. Gloria al Señor. Kunja kusisiñas. Diosan jutañapaxa sinti jak'ankiwa. Suyasktat jumaxa, suyasktat uka esposoru, como Jesucriston noviapjama, como Jesucristona esposapjama, mä uruxa Jesucristoru coronxañataki, rey tukt'ayxañataki. O munat jila, munat kullaka, aka arunakaxa imantatänwa. Aka arunakaxa mä misterio. Ukat matrimonioxa mä misterio. Matrimoniox jan amuykayaw awrasax. Pero matrimoniox parlaskiwa, chachaxa Cristota, warmisti iglesiata. Ukaw matrimoniox. Ukatwa qalltanxa nayrir Adán. Ve? Nayrir Adán laq'at lurt'ata. Ve? Y warmisti, nayrir warmisti, primer warmisti, Adanan jaraphipa, Adanan ch'illapat, Adanan costadopat, Diosax apsu ukat warmi munañap tuqi lurt'awayi. Ukhamaxa, Adanax kamsas katuqasixa, akax janchixat janchini. Aka warmixa ch'akhaxat ch'akhani. Kunja ukax nusparkayasa. Casado chacha, casada warmi, kullaka, jila. Esposamaxa jumana jaraphimäskiw. Ya? Jumana ch'illamat, costadomat mistiri. Ve? Ukatxay jumax casarastax. Ya? Jisa. Ukatapï wakisixa. Kunjamas Cristox iglesiaru munasistu, jay ukhamaraki casado chachanakax esposapar munasiñapax. Y kunjamas iglesiax solamente respetan Diosar. Oh, Dios Tata, Señor. Mayistan, ve. Dios Tata, irpakitay, yanapt'akitay. Jay ukhamarakiw casado warmixa respetañapa esposopar, chachapar. Ukawa wali imantata matrimonionx misterio. Uka tuqitwa qalltan aka alwatanx parlt'asiña, ukasti la iglesia es la novia de Cristo. Diosana wilapampi jariqata chacha, warmi, wayna, tawaqu creyentenakaxa iglesia sataw, uka iglesiawa Jesucriston noviapa, esposapa. Diosay ukhamax bendispan, jutiri programanakanwa juk'ampi parlt'asiskañäni aka temata. Aka alwatanxa Dios bendispan sasawa saniwayapxsna, khitinakatixa ist'apxta. Janiw qharür domingos jumanakax armasipxätati, willjta qhantati, ist'askañaki, repitt'ataskaniw aka pachpa predikt'at arunakaxa. Ukhamax Diosay bendispan, kawkha chiqanakantix ist'apxista, jumanakaxa qillqt'anipxamay, jan ukax jawst'anipxarakimsa, kunjamakis parisi aka arunakaxa. Sitix utjchix crítica, ukanaks aceptaraktanwa, walikiniw. Ukax yanapt'arakispaw nanakataki. Bien, Diosampiki ukhamaxa, jumanakan jilatama, hermano Lino, jutiri programkama, sasaw saniwayapxsma, Diosampiki ukhamaxa, qamasiwapxañäni. Dios bendispa. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.